Ятарлӑ ҫӑлав службисем инкек пулнӑ вырӑна миҫе минутра ҫитеҫҫӗ? Ҫакна тӗрӗслес тӗллевпе хӑрушсӑрлӑх службин ӗҫченӗсем паян вӗрентӳ ирттерме шутланӑ. Вӗсем суя информаци сарнӑ Мегамолл суту-илӳ комплексне бомба хуни пирки пӗлтернӗ. Чи малтан ҫуртран ҫынсене илсе тухмалла. Унтан суту-илӳ комплексӗн территорине ҫавӑрса илеҫҫӗ те ҫулсене хупса лартаҫҫӗ. Ку вӑхӑт тӗлне ятарлӑ служба ӗҫченӗсем килсе ҫитрӗҫ ӗнтӗ. Вӗсен йышӗнче кинологсем, пушар службин ӗҫченӗсем, ҫӑлавҫӑсем, ҫавӑн пекех электросеть тата водоканал ӗҫченӗсем. Мегамола бомба хунӑ текен сас-хура интернетра хӑвӑрт сарӑлчӗ пулин те ҫынсем хушшинче вӗчӗрхенӳ ҫук. Сутуҫӑсене те, лавккана килнисене те лӑплантарма васкарӗҫ. Вӗрентӗве ирхине ирттерчӗҫ, ҫын йышлах мар-ха. Ҫитменнине вӑл вӑрах вӑхӑт йышӑнмарӗ.